Hello guys, welcome to JD Media. Tua tukum New Year kaman nau achaina lenkhom video chomcha cha na ve khom hite. Tuna panin Gollhang Samuel Vaiphei kahin kou e. Pu Boipu Vaiphei, lead guitarist kahin kou e. Ani channa, Gollhang Henlenthang Vaiphei, bass guitarist. khantouna khat ahi. Kum thah a mipi teitei kakipah in, mipi jouse nilhah pha. Keiho hi Leimakhong a simthei umtah, kaloi ho toh vet nom nom bol thei thei kahin bol diu ahin, nei kou nau toh kilhon a. Phaten na ngai un lang, phaten na ngai un lang. Are you ready? Music. Hello. Tuni a mipi a dinga kabol thei sun u chu hichan chu tante. Kakipah e. Kona ka til te. Ding den den in lang. Tun Haolal chen lang. Achung langa anu ho khu ipi ham keu ka het lou he. Hin hong go hen lang. Avala la hi nge, chan me. Kona ka til te. Hiche hi aman iti a mu ham, ipi dan a mu ham, iti kum a mu ham, ti chu aman chomchet in sei lang. Na, ati la ken dong ti. Kipa um e. Hilanga award khat na lim kita ho. Vel pe na kita ho hile, lunghel a nai kiti chu hin. Langkhat a ko hile, Hi Yo Boy, re-edition of Phula chu hin. Hiche teni kana bolna. Ginchat phalou, gel phalou. Kamanga kana mu phalou. Tukum, ai tu nikum ti dei tan. Tukum December tarik 10 a chu Film Award, Kufida Film Development Association chun Film Award ana hom doh le. Cha ding chun eina kou. Hiche jo ko, mipi ama minister ho tamtah ahung un, sini a chun. Mi tamtah lah a, hiche ka kisan chu, ka kipah lheh jeng, ka kipah lheh jeng vang a chu, ka houbung mite, ka houbung ka chan khompi ten, khatvei eihetpeh lou ding chu, ka mai ka sa behseh. Hijeh a chu, mi dingin imacha hi jongle, kana gentheipi lou, kana boipi chu, hetjing na ding ti ding tan tin, Kufida ten hin geldoh uvin, chu award hin peuvin, ka kipah lheh jengin. Sopi naite kikhen nung tin. Mol le lhangin eikhen jongleu, ikilungsetna min pang tin. Lungset jing baba ba jing hen. Phat chomkhat kikhen jongleu hen. O sopi deite kilhana. Banjal in chibai kabol uvin. Imona kingaidam ute. Sopite kikhen jongleu hen. Sopi naite. Sopite kikhen jong leu hen. Sopi naite. Taona nei u te. Achate taona ngaipia, thu phattheiboh, hatchungnung Pathen. Kum 2022 Christmas, kiti tha 23. Nangma lungset jal a, hiche ka dinmun hi kipa thu kasei. Aban kaphat u, kahinkho ijakai nangma khut a kivopsah kit na. Nangma umpi kaihoina phat tina ngaicha kahi jal uva, kaboncha diuva tujan a kathumna jouse phatthei eiboh peh diuvin, ka Pakai Nazareth Jesu Christa min in katao e. Tua hi lenkhom kichai tan. Tukum kum 2023 anop lheh jing tan ahi. Samu, nop nasah na mo? Nop mama, nop mama. Nang nop nasah le lhingset tai. Nop nasah ma mo? Nop me. Nop nasah na mo? As nop mai se. Nop nasah na? Nop nasah na mo? Video kala. Facebook gin. Hing bai ning. Nop nasah na? Ha? Nop nasah na mo? Nop. Nop nasah na yo. No, me ki one plus one, one. Father, nop nasah na? Anom lheh jenge, kiti. Tuchung hi na. Jing gei a bon kijop dei le kalung ahi jenge. Jop leu ahi jenge.